Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan channel Kamin Galau Kaba Minang Garah Lapau, episode Bakaba. Kali ini kita masih tetap dalam Kaba Angku Kapalo Sitalang Par 4A berjudul Angin Allah Bakisa. Selamat mendengarkan, semoga Anda terhibur. Anginlah bakisa. Dalam melambek memerintah de beliau orang banyak pengalaman. Nagari dah banyak tertampu lah banyak puluhan dilihat. Maliak elok dengan buruk de elok rancak jalannya banyaklah perintah dititikkan. Tahaduk kepadukan nagari dipasu segala anak buah menanam pisang jo karambie. Bakabun seketik seorang setengah baladang ubi setengah lai beparak jagung. Setengah beparak tabu kununlah tinaman na mudo-mudo. Banyak anan lain tidak disawit. Kok salorong sawah jo ladang nam buah bebek batahun padi tidak pulo ketinggalan. Sayang seketik kesalahannya. De malang untungnya nagari nantun tanah nan tidak elok amek. Nagari telang ketinggian. Padi kurang menjadi karambie kurang berbuah. Lorong kapado nambak kian iyo bana nambak undang urang. Sekali ayah gadang, sekali terpian berubah. Sekali raju beralih, sekali undang matuka. Adulah padu suatu hari terfikir dek beliau ialah dek angku kapalo. Dipuek mufakat Jepang Gulu dititikkan perintah masuk itu. Hendak ama alih jalan nalamu bakisa ke tengah kampung. Bakaraju urang kasadonyo nantasawi segalo anak nagari. Entah parodi kolah namunyo. Surang pun tidak boleh tidak pai batuka angin masuk itu. Iyo de angku kapalo Allah balain padonan dahulu. Ado usulan tak didengar de perintah sedang berjalan. Perintah jalan jo pamangi dipasuk urang bakarajo. Kok bakarajo sampai patang. Kalau alun tibu masuk baranti dicubo ju baranti, mungkin disipak ditarajang, mungkin mendapat campur gatah. Sedang membuat jalan nantun tibo di sawah tiba baduli tibo di parak tidak mengapo. Usah disabik awak berpunyu usah disabik karugian. Kunun de urang kampung namanya abi takwik kesadonyo. Takwik de surek nan salai iyo surek ke angkatan iyo bisluit dari ateh dari urang pemerintah. Salam mulambek nama kian de terpasu urang bakarajo tidaklah lamu antaronyo alas sudah malah jalan nantun. Senanglah hati angku kapalo sebab tapuji de tuan kumandu. Tidak lamu antaronyo tibu puluh perintah dari tuan kumandu. Pai barodi ke mengupuh membuat jalan pulau di sinan. Kunun de angku kepalo de harok mencari tua de nak tapuji ke induk samang disuruh segalo anak buah. Iyo nantasabik laki-laki tua mudo indah paduli. Disuruh membawa alat pakakeh bakarajo dibawa sekali bareh jopa bakalan. Allah berjalan urang masuk itu segalo hamba rakyat Jepang Ulu. Saratu beliau angku kapalo. Iyo ke nagari Magarupuh. Jawanya 20 tonggak berjalan sabondong gadang sarupa urang pai parang. Dalam lambek di jalan ala sarantang perjalanan cukik kedua rantang panjang hari dan sadang tengah hari. Lah tiba di pasar Lubuk Basuang baranti malah di sinan di laman kantor tuan kumandu. Malape jarih payah badan, malape payah dek berjalan. Lah sudah makan tengah hari sinan bakato angku kepalo. Kok baranti namunyo lamu, tu malah kita kehiliakan nak jan sampai malam kita tiba. Boleh nak dapat kita mencari iolah rumah tampek bermalam. Birawi urang namajak baru menangah kato nantun lalu bayalan hanyolai alas sarantang perjalanan cukik kedua rantang panjang. Lah tiba garan di sinan iyo di kampung Mangupo lalu dicari tampek mamalam. Alas siang barisuknya kira-kira pukul 8. Alas sudah mandi dengan makan karajo bamulai hanyolai disuruh jago de pangulu iyo anak buahnya masing-masing. Kunun segalo anak buah bakarajo jo hati sungguh karena takui jo angku kapalo. Tak tabedo raminya orang setengah membaca batu
jalan hilia jomudik memacik tungkek bambu. Menjagoi urang bakarajo. Kunin samaso nantun beliau sangat pamangi. Ko inyo tampak urang baranti bakarajo, baranti maiso agak sabanta, lalu turui diangku kapalo. Pala cuy laki hantam pun tibo, tapeliang tibo di kapalo. Disaratoi pulo jo cacinyo. Biarpun tahaduk kapado pangulu jo nan menjagoi kanai bantak sarupo carui jo makinyo. Katunan tidak boleh berjawab, tapuk nan tidak ado baleh. Tidak boleh menyabui apu nan taraso salamu lambek bakarajo nantun cukuilah urang kanai berang kanai hantam jo tarajang. Indak tahaduk kapado pangulu ala hurabi katu makinyo. Dikatakan urang tidak bapak, urang dapek dalam sama, tidak sah jadi pangulu. Lorong kapado anak buah baik pangulu jo andiko menaruh dendam dalam hati. Tapi baalah mengatakan bananan tidak boleh dilalukan di bawah juo di elok hati iyo nan bak pantun urang. Sungguh basarui di dalam padi dibantu tidak bajulaikan. Sungguh baramu di dalam hati di muka tidak kalihatan. Salamu lambek nambakian urang bakarajo juo dari pagi sampai patang. Tidak doh lamu antaronyo ala sudah malah jalan nantun. Cukik jo jambatan jo polongnyo, lah dapek ditempuh bendi jo patah dekti, dah boleh dilalui oto. Lalu berbalik pulang hanyo lai iyo karena kampung Sitalang. Kata urang nak mengapakan, iyo baliau aku kapalo dapek pujian dek pemerintah, parentah kacang karajong maju negari lah banyak perubahannya. Kampung rancak halaman barasiah tarana kampang padi menjadi sawah ladang bertambah lawe. Tidaklah lamu antaronyo tapi ke puluh dek baliau iyo dek baliau angku kapalo. Hendak membuat rumah sekolah. Anak buah banyak nan bodoh baru. Alun tahu di mato sore koknyo sasek di negari urang iyo di bayi marantau. Mencari untung. Tidak tahu di merek toko. Tidaknya pandai memasjo nama jalan. Baik pun menatap di kampung. Sangatlah paralu bana. Lorong kapado negari nantun sajak dari nenek moyang saisuk karajonyo hanya baguru menuntut ilmu sihir saja. Kuek kabar namparalu tahan gurindam gara gaji tahan ditubuh dengan racun. Pandai tuju parmayo pandai gayung sitarala pandai tinggam jo sejunai banyak na lain tak disabui. Perintah jatuh hanya lai iyo de angku kapalo mencari alat pakayuan. Dek namu bercampur takwik dek cukik malah sadonan paralu lalu dimulai bakarajo. Dia cakap kurang bakarajo tidak lamu antarunyo tagaklah rumah sekolah di Sitalang. Lah berubah tampak nagari nantun bertambah maju dari nan dulu. Sananglah di angku kapalu. Kunun dek nenek mama saratu pangulu jo andiko bangi jo dendam di dalam mati nan nindak kunjung lipu. Tak nan balum terlampai taru kunun tapuk dengan tanpa namu disabarkan juo baru. Kok malu lai alun tacor yang dikanyang dicalik puluh sebaliknya. Banyak faedah nalah tampak jalan elok kampung Barasiah. Tarana kampang padi menjadi rumah sekolah lah 20. Lorong kapado angku palu sedang berfikir-fikir juo malam menjadi buah mimpi siang menjadi angan-angan. Tidak lain tidaklah bukan perintah barasu kemaju juo kata puji dah orang pemerintah. Beliau nak lamu memakai pangkat iyo menjadi angku kapalo. Rintang komisi setiap hari masuk kampung keluar kampung. Mengisi pagar pakarangan baik segala jalan kampung. Jika kumuh beliau dapati kanai hukum agak 3 hari iyo menjaga rumah beliau tidur di dalam kandang ayam. Kunun de angku kapalo hati nan sangat gadang bana awaklah maitam memutihkan perintah bertambah karih juo. Tidak dapat disabui bana. Bamulo bertanam di tepi bandar basaruk di dalam tabik panua de luar ikan karyang. Mulu urang kabangi bana, mulu urang namu sase ala tumbuh malu di kaniang. Bukan dek kasanyo merintah, bukan dek hukumnyo tabilang zalim. Tapi adat pusako dihilangkannya sekampung diberi malu.
Di waktu musim kasawah jatuh perintah dek beliau mesti kasawah kasadonyo. Tak sabik laki-laki nan Allah baraka selain daripada perempuan. Seorang pun tidak boleh ketinggalan, tidak boleh tinggal di rumah. Sadanya tidak ada laki-laki di dalam kampung beliau nan pai komisi masuk kampung keluar kampung di Irang Dubalang dan Barampek. Langkok jo alat sanjatonyo. Kok tak suruh orang tak pai ke sawah lalu dihantam di Tarajang diazab dihukum puluh. Itulah karajo tiap hari. Wala ia biduk kakurinci masin rasonyo aye lawi dilaye inyo pai komisi libatin lain mukaswi. Bersambung.